Jeszcze aj klucze mi zabrali. I tu. No, proste, jeszcze aj klucze mi zabrali. Ty piciu. I normalnie mam jeszcze klucze mi zabrali. No prísam Bohu, ešte aj kľúče mi zobrali, vieš čo, to sú to ty. Vieš čo, to sú to ty vybití. Jaj, oni len s kokotami vládzu. S pičami a s kokotami. Normálne mi zobrali obidve kľúče. Vidíš to? Ešte aj kľúče mi zobrali. To jak? Už čo je za systém? Vieš čo to je toto? Takto ojebávať? Nie, normálne mi zobrali kľúče, nemôžem ísť ku susedovi. Vieš čo to je toto? Nemám kľúče. Idem sa spýtať, že či mi nejde to. Ale nie, že sa mi zatvoria dvere. Počkaj, spýtam sa susedu. Hallo? Ja. Also, ich muss fragen, kommt bei dir Wasser? Wie Wasser, ja. Normal kommt bei dir Wasser. Normal, ja. Bei dir nicht, ja? Nein. Weiß nicht. Bei mir kommt vielleicht, ich kann noch mal gucken. Ja. Ah, kommt bei dir Wasser? Läuft ganz normal, ja. Aha. Aber bei mir kommt nicht. Muss man Hausverwaltung anrufen, Hausmeister. Ah, okay. Ja, okay, alles klar. Dankeschön. Takže jemu ide voda a nám nejde. Takže nás vypli. Vypli mi vodu, pretože asi zahodili šek. Všetkým ide voda, ale nám nejde. Takže môžem ísť do piči. Pretože Alex vyhodil všetky šeky. Pekne. Hľadám Vemblanku. Ja neviem, čo jej je. Ona začala do mňa, nie ja do nej. Nemala ma provokovať. No len provokuje ma do piči. A mne bude hovoriť skurvenec. Ja nie som jej skurvenec. Vemblanku dnuka. Jaj, vonka sneží, fúka vietor, vonka teplo. V tričkách graťasách sú. Ber ju vonku. Daj jej pokoj. Daj jej pokoj. Tá nauč ju potom robiť. Nielen šoferovať. Ešte sa môžem pozrieť, jak je toto. Piči head.
Vidíš to, normálne odídu preč, všetci traja odišli preč a mňa tu nechali bez vody. Tak teraz keby som mal, no nedostanem sa ani vonka, ani nikde a musel by som piť do záchodovej misy. Viete čo to je toto? Naže pak, jajme dára v tu piči. Či mange vareso. Soda. Pičiet. Medarav. No. Halo? Nachučela brivareso. Pičit. Damet. No? Skúsime? Ale nič. Pičiet. Jaj, mamo, me vare so kerđom. Soda. Da soda hin. Jaj, mamo. Jaj, Bože, da soda, kerđom. Jaj, da soda. Da čo tam praska? Piči het. Vyjebanej. Jaj, mamu, da soda. Piči het. Krucina vyjebanej, skurvenej tuna. Kurwa wyjebańskiej, pici wyjebanej. To pici niečo tam praska. Aha, to asi ide voda. Voda opáničal. Opáničal asi. Šunav sarđalo páni. Joj, mamo, da soda. Jaj, mamo. Lebo moja matka ma nenaučila na také veci, len kokot do huby, brac. Nešrubovak, ale kokot mi do ruky dala. To asi ide voda. Voda páničal. Jaj, to piči vyjebanej. Ach, krucina. Voda si páničal. Ach, to piči vyjebanej. Uža. To je v piči, toto naozaj. Ale teraz som počul, že išla voda. Aha.